Eesti filmi võidukäik sai suurema hoo sisse Eesti Vabariik 100 raames, sealt tuli turule suurem rahavoog. Viimase paari aasta jooksul on olukord aga rahaliselt väga kehvaks läinud. Filmi tegemine on kallis lõbu ning majanduslik olukord on maastikule tõsise põntsu pannud. Mina olen mängufilme ja selliseid suuremaid teleseriaale teinud võib-olla viimased 6-7 aastat ja hästi põnev aeg on olnud väga palju suuri, väga palju väljakutsuvaid ja väga palju arendavaid projekte. Aga viimased 2 aastat on selline ebatavaline olukord, et nüüd 2 aastat järjest on päris pikalt niimoodi, et tööd ei ole või on väga vähe, et umbes pool aastat või pisut kauem kestab see periood, kui tööd teha ei saagi. Tundub, et filmitootmises on raske kogu maailmas või vähemalt Põhjamaades, kust on varasemalt tulnud väga palju projekte, mille juures ka eestlased töötada on saanud. Hästi palju varem tuli meile Soomest kaastootjaid, aga hetkel öeldakse, et 85% Soome filmitööstusest on ka praegu töötud. Et seal tõmmati tohutult ka rahasid kokku. Et ma arvan, et ja vist üldse Põhjamaades on praegu ka see tendents, et võib-olla kogu selle sõjaolukorraga Euroopas ja nii edasi. Et ongi nagu asju kokku tõmmatud. Et režissöörid on nagu võib-olla, nemad on kogu aeg hädas. Ja nemad nagu, ma arvan, et režissööriameti puhul on väga vajalik, et sul midagi oleks lisaks. Aga et võib-olla just see tehniline personaal, et nendel on väga raske. Filmides kaasa tegevatel spetsialistidel on ajad nii keerulised, et nii mõnigi neist on pidanud õppima juurde teisi alasid või suisa valdkonda vahetama. Eelmisel aastal tegelikult, siis kui tundus, et on päris selge, et tööd enne suve üldse ei tule, siis ma töötasin pagarina ja hommikusöögikokana kuni suveni, kuni siis jälle filmitööd tegema hakata. Ja praegu ka otsin aktiivselt tööd, et tundub, et enne suve erialast tööd väga teha ei saa, aga hoiame siin silmad kõrvad lahti. Kleti sõnul on vabakutseliste puhul tavaline, et on vaiksemaid aegu ja sellega tuleb osata arvestada. Paljudel filmitegijatel ongi ka teisi oskusi ja kõrvalameteid, et ots otsaga kokku tulla, kuid praegune aeg on kummi eriti pingule tõmmanud. Paraku see nii on, et see liikumine toimub igas valdkonnas, et ma arvan, et ainult film ei ole siin kuidagi selline valdkond, mis selle probleemiga tegeleb, et väga paljud inimesed otsivad tööd ka väljaspool Eestit ja liigutakse sinna, kus raha on ja kus tööd saab. Aga ma usun, et film on ka selline atraktiivne valdkond, et siia liigutakse ka väga palju tagasi, et kui me saame oma projektid siia Eestisse meelitatud ja saame neid allhangetega jätkata, et siis tulevad inimesed ka tagasi valdkonda. Rahanappust on tekitanud ka välistootjate puudus. Cash Rebate fondis ehk tagasimaksefondis justkui raha on, kuid neid, kes siia filmima tahaksid tulla, on aina vähem. Tagasimaksefond tähendab, et Eesti riik maksab filmitegijatele kuni 30% Eestis tehtud kulutustest tagasi, et sellega meelitada suuri välismaa tegijaid oma projekte Eestis filmima ja seejuures ka Eesti professionaale kasutama. Tõepoolest need allhankeprojektid, mida me oleme siiamaani Film Estonia all teinud, nad on hakkamas Eestist mööda minema ja ma arvan, et see probleem on tegelikult laiemalt, mis Eesti majanduses toimub, et seda ei saa nagu ainult vaadata filmivaldkonna probleemina, et meil on kallis filmida, meie elustandardid on muutunud ja inimesed soovivad rohkem palka saada ja kindlasti ei saa nagu Eestisse tulla ainult sellepärast, et Eestis on hea ja odav filmida, et need põhjused peavad olema kusagil mujal. Sepa sõnul võiks siia tulla filmima hoopis lokatsiooni või meie professionaalide tõttu ja sellele peaks ka turundust tegema. Kuniks aga välismaa tootjad veel meie võlusid avastanud pole, on alatöötajatel siiski vaja ära elada ja pingeline olukord on tüliõunaga valdkonna klastri ning töövõtjate vahele toonud. Käesoleva aasta alguses saatsid ametigrupid filmiklastrile uued hinnakirjad. Kuid klastri poolt vastuseks saadetud kirjas sõnatu põhjal on need ebaproportsionaalselt suured ning pidevalt kasvavad tasunõuded koos paindumatute töötingimustega ongi filmitööstuse kriisi viinud. Meie töötasud on kindlasti tõusnud võrreldes tõesti 7 aasta taguse ajaga. Aga meie töötasu täna on ikkagi, ma arvan, selline, et me oleme võimelised maksma endale palka, enamasti on see miinimumpalk, võib-olla mõnel juhul on see ka natuke rohkem kui miinimumpalk, mis oleks tegelikult väga soovitatav, sest me tahame kõik kunagi pensioni saada normaalselt riigilt, me saame maksta ära oma maksud, meil on haigekassa olemas ja me saame ära katta oma igapäevased siis koduga seonduvad kulud, kellel on üür ja nii edasi, osta süüa. Aga siin tulebki mängu see, et kui on sellised soovid, et kas panna raha kõrvale või kui me soovime olla võimelised saama laenu, et osta omale kodu või remontida oma kodu ja nii edasi, et siis tuleb mõelda mingisuguse lisasissetuleku peale. Režissöör Moonika Siimets on seda meelt, et praegu ongi raske aeg, mis tähendab, et osad inimesed vahetavadki valdkonda, kuid usub, et filmitööstus ei hääbu ning tulevad uued inimesed. Siiski rõhutab ta, et kultuuri ei tohi jätta tähelepanuta.
ma arvan, Eesti Filmi Instituut on teinud ja teeb kõik, mis neil võimalik, et seda olukorda nagu parendada. Aga jaa, et minu meelest see on nagu üldse üks küsimus nagu kultuuri kohta, et mida tähendab kultuur, et praegu, kui kõik lähevad arusaadavalt veel põhjustel väga paljud kulutused kaitsekulutustesse ja ma ei tea, kuhu iganes meetmetesse, et samal ajal, mulle meeldib alati, täna võiks meenutada Lennart Merd, kes ütles, et meie viimane padrun on kultuuripadrun, aga kui me raiskame ja hävitame ja viskame see küll kultuuripadruni juba praegu minema, siis meil ei ole seda viimast padrunit, mis meid hoiab nagu läbi raskete aegade. Kaua filmitegijate kannatus püsib ja kas süüdlase otsimine seestpoolt jätkub või leitakse ühine tee, seda näitab aeg.